Actually ni ami ekkan seminar, je main seminar amar university tun. Siyen onek besto ami. Suhas, I'm thankful to Suhas, te Indian CA. Bishoyani hintu dogan seminar bishoy hintu ekka ekka mile. Ei sitte mone gorong je mane iyano important, jemon main seminar no university siyano important. Te iyot ei je title lo ami choose gocchi je Chittagong Hill Tract-an, in fact, huot siyan, ha? North East nahi South Eastern part of Bangladesh. Te in fact, pre-partition agendi North Eastern hintu bana ikke je North East of Asian loi noi elo. Diyan frontier elo during the British time. North West frontier je kina Pakistan age. Ar North East frontier jiyan ami iyot agi. To ei frontier diyan hintu puron iyan nuo noi. Mane adun dhori elo. Hintu ei diyan frontier sob somoy tribal dominated area hisebe porichito elo. Sitte ei diyan region-or mane oitihasik je significance an age, siyan ejo age. Kintu after partition, ei North Eastern arekkan special attention peye. Ar idu ei je tribes un agon, bishesh gurinei ei je Nagas, Kukis, tarpor tor ei Lushai Hills, je Mizoram, tarpor tor ei je North East Frontier Agency, Arunachal Pradesh, siyano mane hub mane geopolitical significance an onek elo sokkene. Te ejo age, partition-or porendi ami degi. Te iyot je ekkan security system age na, system is, you know, all, everything is interconnected here. Therefore, ami jiyan degi kine, Hill Tract-ano ei je ekkan iya network bidire age, North East, Chittagong Hill Tracts, tarpor Chin Hills in Myanmar, ei milinei amar ekkan mane iye udoy oye, mane hi gori pari. Jidikke Nagagun baji agon, jidikke Mizogun baji agon, te Changmagunor baji odhikar jidikke age, ha? Ei se security system ano bidire ami onekei iyot alochona guribong. Te mui especially grateful to, with, I mean, gratitude, I should say, that Professor Ram Chandel, ami jare onek agottun dhuri sini, te amar loge age, ebong tar je ei je lekhani, Modern Asian History, se bidire te Hill Tract-ano ekdom iye guri dhore te, mane main hisebe dhore. Ebong siyan case study hisebe te onek somoy use gore siyan. Te similarly, ami onek scholars agon, jiyan Chittagong Hill Tract-or problem niye alochona gotton. Te iyot ami kine iyere mui, ei Vinayak Dutta from North Eastern Hill University. Te hoyekko article likhe, tar ekko article mui pocchong, se article lo very good article he has written. And ei sikke gurinei ami tara loge touch-ot ecchi, ha. Te aro hoyekjon agon, jemon Jayanta, not Bhattacharya, Jayanta Chakraborty from Kolkata, ha. Se ekko article likhe, je article is very good article on Chittagong Hill Tracts. Te sei bekkani milinei, ha, ikkine Chittagong Hill Tracts-or significance an, security iyettun, hidikke ami alochona guri pari. Te tara idu agon amar loge ejjon. Te mor ekko colleague mor Tripura University-ttun, Bidisha Dhar, teo mane idu participate gore, very happy. Thank you to Anthony also. Anthony, you're most welcome. So I welcome each and everyone here to this discussion. I think it should be discussed, and discussion, Professor Woolley was telling me that he is not, I mean, he doesn't know the, I mean, current developments in the Chittagong Hill Tracts. So many of us would be highlighting. So here I would like to just mention one point. You know, there has been a peace accord in the Chittagong Hill Tracts. There is the peace accord of 1998, 97, 98, and it's almost 25 years, which is actually, should be celebrated as silver jubilee. But instead of silver jubilee, they are just giving us dead bodies, you know. We are hearing news that instead of celebrating, they are just killing the Chakmas there. So with this, I welcome, special welcome to our special guest, Professor William, and then Vinayak, Suhas, thank you very much, Anthony, and all of you most welcome, and let us talk about the problems. Thank you very much.